Ole tua mafa fili malai. O Yesu Keriso malana e kadesia i le lalolangi. Nato lewa maea na lalangi li sungalo mamomoli fetanga o tupu i le so. Ia me se fo i le whaasoa le tala le lei i tutonu o malmal tākuai. E le taitonunga o te leto e asaina le vai ngā se o le tui atua le whaasavatu. Pa ia whaale atunu ma le matasaua se i paia e le sao le ala tau o taoto. Su tonu lau o le fo. Ai veia le nei loma loma e whaieno o leo whai masui. O le nei po kalame le tua mawhawhili malai. Mātou te whātalo whantuai i le paia o se o tātou tunu. Ia, ane le suo sunga i taitai o e tārisia i se ese i tono o se o tātou tunu ma le lalangi atoa. Pa pia foi pa ia fale malo, pa ia fale atunu, pa ia fale tala le nunu o tuia fatinu sala. Ia, vele ni avano mātou te whātalo whātuai, fa ieno o leo whai masui, ia, o leo foi ua tātou whātasa sila mai o se o tātou tunu, ia le lalau whaasoa foi a wale so i le mata upu, o le ale tāresia. O le vai aso mtona e tunei, o le asa Patan tala noa ai le mamano le atunu, singi ai foi. O le aso lato finangalo i le mataupu lea, o le ale tāsia. E la u folo manino, e li tonu foi lao le so, ia o le ale asa unoa, ia nisi o le komiti ua filifilia. Ia e whaasoa po le ale, uina ma le whaamaninonga o le tāsia. Le leile no fo ilo le whaafia me, e pia upu fai la inga sare valasi, ia se i whailu fo ia le lau a fono a mese le whaasoa i le mei aso ia i le mei fiafi. O le tūtau matau ia o lo sua tuai le sunga le whawhengainga e le sunga ia alopita ia o le whawhengainga tau le langi a le kāresia e whakasa i fusi sa le whata ia le paia lawa leo le fio maupo le tangalom san kontele a ale tau singa le tue a whengainga talanga a le no whatola. So tuai o le sunga le whawhengainga le sunga ia tonu popo patu o le whawheneng tau le langi a le whakasai le moenga ia alpa ia lawa lea le tau singa le matua le tongi ia manto iwa ia upo o le moenga a wale fio soa i male langi ma ta male langi ia maalo ta male langi whapena fo i le so ia o se tasi fo i o sui o le tātou komiti so atuai o le whalitua ia le mau a le sana pala ama o le whalitua ia o le whaia onga i le lau mua i malua se tasi foi o sui o le tātou komiti tele foi lona sao le malo ia e mese foi nisi o mataupu le whasoa a wati nā matamatai. Ia o le laitu o le tala, ia o le lau le nā le fonitele le whakasā. O le sunga le associate professor le sunga ia vise si o sanga o le whiwhiau fomai. Ia o se tasi foi sa mea ma whaia onga le tono le lau mua i mātua. Ia e nai tau sanga whiwhilia le i fonitanga a le kaisia ia me luafe luono. Ao le tala, ia, le tūtau matau, le tala o le tātou lau. O le whailau tusi lea, ao le kāresia i whakasa i samone le sunga le whaiwhi au fōmai. Ia, le sunga ia taipisia, tauta taipisia le iloa. Ia se tasi fo i sa au ina alo ma whanau a le kāresia i tonu la au whawhaiwhi au, polisi whawhaiwhi au nā lua. Ia whatalo whātou i loutou mamanu, ai mese loutou a se lima i le so, ia, ngā whaatai. Ia te tonu la su tonu ia, e mato le liu, tātou whaasolo fo, tātou pokalame, ia le whaasoa fo i le ne fiafi, e la ia tala le whaamoe o le ale kāresia. Ia, ka ala fo atumia i lau sunga i le whailau tusi, ia e lau sunga i le whaiwhi au fomai, Dr. Taipisia le lua, ia, se i whaamatala ia le vaengolo ia i le kāresia, mana ia ta whaatusa. O leo le a tātou a mata i le so, ina ia whola manino ai mese whaafonga mai o le atunu. Ia wa ia ne se whaitau ese le vaenga lea. Ia le la sau noa ia, nā tau whonga sumapani. Ia, e tusa fo i mata tātou. Kana me malanga whaaloano lau sunga le, pelo tusi. Ia, tusa i fo i mo le tātou tāu po ne whiafu. Tālo whaatu le fofonga o le Paul Kalame. Ia, ma o le awiri tonu fo i le mātou le niu i le mata upu o whapea o na whiriwhiri ailo o whatau wā.
o le kalesia, o le whapotopotonga o tangata ua tali atu i le mana au ua mana au ina ai. O le kalesia lava ia le upu kalesia e whaaliwina mai le upu leni o le eklesia. O le eklesia e whapea na tu whaatasi ai upu lua o le ia po le out of, away from, ia po le adu ese mai, ia ma le kade o le to call, ia po le bana au, ia po le bana wina. Ia ma ufa matala ina ai o le whaapotopotonga na o tangata ua whapea o na tali le bana au, ua bana a wina ai. O le whaonga ina la i le lalo langi o leni o lea upu, a wai le whaatata wina i le kalesia pe o nei loa i nei. Ai whaatatau i le li o tangata ua bana a wina whaapitoa. I le whaamoe moe e fili ma soa lau pule, ma whiwha soa ai i tūlanga tā ua matatau i le ola o tangata i tutonu o a aio leni. Ia leo umafuai o na whaonga ina le eklesia e whaingoa ai le whaapotopotonga lea o tangata. I le whaunga ina i le whenga inga tuai. Ia le lo minga wha leni o le tuspa ia Peru na wha na tā ua o le Septuagint. Ia na whaunga ai le eklesia e sui ai le kahal i le ngana Peru o le whaapotopotonga o tangata o le atua. Ua whapea o na o mai i luma o le atua. Ia le whiro inga le maunga o Sinai. Ia ai whape fo i o na whaonga ina i so se taimi e whapotopoto ai le nu o le atua. Ia i aso whapitoa ma tā ua. Ia o na tā ua i lea o le aha. A ua whaariri wina na i whaelene o le eklesia. Ia fo i lai tā ua ai ia le upu. Ia ma ua whaonga ina tele i le whenga inga fau. I le whenga inga fau e o bantu mariselau. Ia whaonga ina o le upu i tutonu o le whenga inga fau. Ia mai whaatatau lava na i le whaapotopotonga o tangata. Iei wala e se tā ua. O le mawhai o na whaatatau i le whaapotopotonga o ni tangata i tutonu o se li o se aulotu. Whaatatau inga o aso nei ma taimi nei. O nisi u whapea no mai whaatasi ia mawhausia le se aulotu po kanesia. Whai fo i o na whaatatau i se kanesia tele atu. Pei la o le li o tangata u whapea na iai e kanesia se i tāmo nei. Pei fo i o le whakasa. Whai fo i o na wha o na tā ua i whaapotopotonga o tangata kerisiano uma i le Pasifika hawao. Ia po le lalolangi a toa foi. O tūlanga tā ua ia o loo whaonga i nā i le whaapotopotonga o tangata. A le mea pito siri o na tā ua i le wala lea. O le li o leo tangata ua whaapotopoto mai i le whaamoe moe tasi ua talia le vana au mai o le atua e ala ia Yesu Keriso i lana e kanesia. A whairasi mtala i tūlang na wana tu i whakasa. I le papatiso ina o tātou whanau ua whapea o na talia ina ai a vea ma tali i ma whawhine o le atua. I to tonu o le lio o tangata o le atua. O luna winga ua a vea ma mahenga o le whaapotopotonga o tangata mai lava o la hiti. Ia e mantua. E o ngā tonu i le papatisonga o se isi mahenga o le pokalame lava le nei o le atala noa rai i mai o io papatisonga ma whaauwhia ina ma tūlanga o le whaamantunga. Ia matulanga whapena ai tā ua i to tonu o le mana maina o le whaapotopotonga lea o tangata ua whapea o na tari atu i le vana au mai o le atua. I le papatisonga na i suafa o le tamane alo ma le anganga pa ia ua whapea o na tari ai nai whanau e avea ma hitu tino o le whaapotopotonga lea o tangata. I le whaatuatua i pei lava o na silofia o mātua o le au lotu whaapotonga o tangata, ia e mai se fo'i o le whaiwhi au, i le li o lea ua whapea o na whaapotopoto mai, e mori mawina le pāptiso ina o whanau. Whapena fo'i la le whaawhia ina, e ua ofi to tonu
o le li o le whapotonga o tangata ua whapea o na ofoina le soifua e au na matautua i le li ima ua tadia whaatasi le mea lofa o le whaotanga. E ala i le whaatusa o le tino ma le tautua o Keriso. Ia o na whapenai lava lea o na whaatu mawina le wha moe lea o le whapotonga o tangata o le atua ua whapea o na tadia. Wala i whaofia ina. Ia o Fesini Masani lava po ua wholaina ua tadia le adi e vea ma whaola. Ia ma ua wholaina fōi o le auna ma tautua ma whapea o no whoina le ola. Muri ai i le adi. Ia ma whapea nao tau tino ua tadia. O lona winga. O ina lava i le tūranga lava nā tau i re whakasa. Ia ua whapea o na to ai fa moe o le bala a wina o le tangata ia matari atu i le bala au mai o le atua ia e ala i lana e kalesia ma na ngā ruenga u whapea o na tinoina e tele mata ua le mata lasi winga e se mwhai mwhamtala nai a le oto tonga lea o le e kalesia mai le upu u whapea o na whaumai ai ia ma ua malama i nai fo'i o le whapotonga lava o tangata ua tari atu i le vana au mai o le atua i le whamoe tasi i na ia au auna ma le whamaoni ia tā lai atu le whinangalo pa ia o le atua o le whanau o whapea o na whaoraina ia mo le whapotonga o tangata o le atua e tū mau e whavavau. Ia pe o se manatu lea, o se tala lea e tauna a mata i fo ia wanga solo lava nei po kalame ma ari a tili i winga ia maanga fo i o le tūlanga o le karesia o le whapotonga o tangata ua tari atu i le maala awa lofa le atua e ala ia Yesu Keriso. Ma le whaadwalo i le whaafunganga Samoa. Malo whaftai, ia o se talinga i fia longo le maunga o le atuolo. Sauranga mātango fia le sunga le whailau tusi, a le karesia wao le sunga le fumai, ia le sunga a taipisia le lua. E se le mānei o le whaasoa lea e whailau a manino lea te whaatusa lea o le whaapotonga o tangata ua tali le walau, ia si ke fasili whaamole le tātou lau whaasoa. O lea se whaamitala ina o le neila te whaatusa, i le tūlanga lea o iai le tele o e kāresia ese. Ia a whapea foi le laulangi ato. A me se e kāresia ese tonu seu tātou tu Samoa. Ia wā lea la ua whola manino le sunga le whomai. Ia a lea la e po lea se whina ngalo le tātou lau mana ngā whāloan. Malo whaftai, ia a matamea atu fia mawai foi se mamanga atili o lea a wale saunoanga i le lau lea. O le tūlanga i le tele o e kālesia ese i to tonu o lo tātou atunu u. Ia e ia le tari tonunga o se whamanuianga. I le tūlanga ua mori mawina le tau whai mori mau o e kālesia ese i le tala le lei a Yesu Keriso. E le opo se lilo. E tolua e kālesia e peisa whapea o na ngā solo mai ai Samoa. O le whakasā, o le metisi, o le katoliko, a ua whapea o na whaumasoloi. Ia e kālesia ese u whapea o na whaatumuri ai Samoa. Pei la on tau mwhai atu ese amanatu malangona. Natu nisi u whapea o na te le se whaare tonu o Samoa o no le tūlanga. Ia le taitonunga i ailo na tāua. O nisi foi o mea u whapea o na le o iai po o le aafia i ngā solonga o le soifua o tangata u whapotopoto ina i to tonu e kāresia tere ia. Ia a o lai mata watu o lo whapea o na maua foi, ia pe rangona ina. Ia ma whapea ai o na lātou whapotopoto foi lātou, ia ma tāpua i le tua i le ana u whapea o na o lātou fia ai. O te tāno lea. O tano dea, e leo toi mawhai o na toi tuu isi lotu ai o mai i lotu na whawai ai Samoa. E leo toi mawhai, e leo toi whai toi whai solo mule sesi. Ao sa lo tonga leo te usiano,
o le sa o tonga foi le mai lava i vavau o le tangata e fidi ai le mea siri o taua. A whaina o le kalesia le whapotonga o tangata u whapea o no mai whaatasi e tali wana awa le atua. E se a ala o lo whapea o na langona i nai le vala awina. Ia mana to wofo i nai o la tau tangata i na ia tali atu i le nafo i ala o la tau mana malama i nai le vala au mai o le atua. Ia o le matango whira na o le tedo e kalesia ia ua iai. E ui rawa e iata i mea ngona i ale mawhitia o na ua whapea o na tere na ua ia a nana wa e soifua le ari. Soifua le ari. O le whina ngalo a lofa o le ari e le mawhai o na tātou pūle aina. E tū mau e whaavavau e pūle siri ese foi ma e toa tasi rawa ia. E whaira na whiringa te tau mo lana whanau. Ia o se tau mwhai atu le. Alo. I tātou whesiri ue du mamea. Whaftai. Alo whaso. Ia, wai pi a le manino. Ia, wani fol whaifonga mai o seu tātou tunu. Yo masani a mātou i matai e o olo i tai ao le antunu. Tai ao lo le tala le lei. Ia, pela le manino le tā whitonu lea. O tā niu whengai maleata. Whale u mautua ngai. Malai ola manafua. Ia, a le wa. Whaso a le a le kāri si whapitongo. Tangata, ia, le ala u folo manino ni tu waera. Pesis fina ngalo le tātou a laulau. Ia, manatu a le tau a wau, manongi o le lolo i ata whaatusa i le so tātou whaasolo ai lea, malanga whaalon. Ia, malo whaftai. Whionga i whonga le o Kalambe. E nana whonu whapi saunoanga le whionga le whailautus. E se awa, e se ai. E tau te toi fo i lai tua i le tala whaaso pito. A whuanga mai. E peona e la matanga tasi lava le kalesia. E peita i ane o mea o tutupu i le ngā solonga. E se o fina ngalo ma whawhitauli. E ana afua i loa o na vai le kalesia. E peona o mai o tātou taimi. Au le mea tāua e peona saunoa le whionga le tangata ua wala uina. Au le si vai na tāua na e atangia mai le upu e leni na o le eke. O tangata ua tāwa vai ina. Ina ia whapa ia ina mo le atua. O le tangata la ua ta o le tangata ua wha e kalesia ina. O le tangata ua talia le wala au mai le atua. Ia tangia hoi la i lana whatinonga. Tūlanga pa ia le o le atua e peona. Tāwa vai e seina ai tātou. Vai. Soswani atu lea mana. Palo. Malo whaftai. Ia, manatu o le a tātou a ngā ilo i lesi tātou a te whatusa. Wa te iloa e ele upa ia mea lofa le atua, le whasoa, le vau whasoa ia la ngau le fontele. Ia la ngau le sunga le whailau tusi ma le te uoloa. Ia nesi ia sao, ina ia alom whanau, ia i tutono o le tātou la mui manoa, e polisi whawhai whiau. O le tātou wata whatusa le ua so mai, ia o le nuu po o le tangata o le atua. O le nuu po o le tangata o le atua. Ia lau sunga le whawhenga, inga lau sunga alopita, ia langa o le whawhengai tau le langi mai le whakasai, fusalo whata. Ia awa ia le matanga ruenga foi, ia pia sisai mo le foi tua le, o le tātou no foi, malanga whalon, ia se sau no ia e whailo ia niso waina, ia awa le tātou wata whatusa lea, ia ngā ia visili leo le ane kalisia, malanga whalon. Malo whaftai lau, sunga le whangar po Kalambe, le foi e wailolo le, i o lau nei, au te loo le a ngai sa o loa i le tūlanga o le mtau o tātou folisi e mea, o le kālesia o le nu o le atua. O le kālesia o le tangata o le nu o le atua. Ia, pe o le tūlanga na o lo fia whapupula i le image le o le kālesia. Ia, o tātou masani ai nu, wale manei mea nu, ai mai sea tātou Samoa. Ia, e se tā ua o nu, whai ngā nu, ia, e wa pēnā foi se wawa ai le mea e pei au mai ei le ata leo le nu o le atua. O nu e, o le nu ai e le ngata nei longa na tua oi. E vai li sinu mari sinu. Ia ai, e tā ua foi unu tangata. Piutsiru tā ua tangata o lo tonu nu. Tangata ina nofo ma o la tiae, ia, ma pui malu
ia le mamalu ma le tamaliʻaga o le nuu ia mai le taʻuvalea ma isi uiga faapena taʻuleagaina ia o itu ia sa iloga ia sa moa na mua i ona faiga nuu ia mai se foi o mafutaga e le gata o faagatama i taʻaloga ia o faafiafiaga ia e faapea foi taua ua me ia sa iloa ai nuu o matau o isi nuu ma isi nuu ia le o matala lelei ia ole o se ata le tau faapulupula ai ia lenei mea o le nuu pe ona faaigoa ai ia o le nuu a ia o le nuu a o le atu ia o le au tatou lo mo Israel o le nuu lea sa tuli matagau i le tala atua o le fegaiga tuai o le vā o le feagaiga na osia i le atua ia malona nuu o Israel i le lalolagi o le nuu o le faapotopotoga o tagata e taʻua o tagata e peru sa filifili e le atua ia e fai mona nuu i le lalolagi ma lona faamoemoe o le nuu lea e tauala mai ai le lana faaolataga e toe faaola le tagata toe faaola le lalolagi na paʻū i le agasala ia o nuu ia sa o le nuu lea sa ia laveina mai ai kupito sa nofo pologa ai ia mataʻitaʻi atu le nuu folofolaina o kanana sa matua fulufulu lele ma puipui le atua fuā le atua i le nuu lea o Isalaelu e ala i lona fafaga e faainu ia pe foi ona ia tau o latou taua mo le nuu ia e lea e leʻi toe i lalo o Israel ona o le alofa lea o le atua iai peitaʻi maioi o le feagaiga tuai ma tusi o le talafasolopito ia e leʻi oni tagata na lelei te la latou amio na lai ona toʻatamaʻi le atua ma o mai lona toʻasā ia na lai ona faatafea e tapuni la le feagaiga tuai ia ua peia Isaraelu o se nuu ua tulafoʻina na ua oo iai le faasala lea le atua ma faatafea ai i nu ese ma nu faapaupau ia e toe foʻi la Isaraelu i fanua e toe fau lo latou nuu e maise o latou malumalu ia ua tele ina totolua tagata e maise o e sa faaunuʻua i papelonia mo le fitu sefulu mo le tuputausaga ia o le ata foʻi lea o le ekalesia fegaiga fou lea e sa tele ina taʻua ai tagata Isaraelu o tagata Iutaia e oi sa tele ina aiaina lo latou saʻolotoga e pulega a le malo roma ia i le vaitau lea o le senturi muamua e lei fasiligia lo latou loto nuu o le latou loto atua ia e maise lo latou tausi le tulafono mose lea sa faamamalu ai pea ma o latou mulimulitaʻi i ota uma o le tulafono ia pe ona iai o le latou loto luu a lea na tilofia ai pea ma taʻu tagata i fafo atu o Ierusalema la latou taʻua tagata i fafo atu o le latou lio o tagata o nu ese ia po Gentiles au tagata nei ia lea e maioi o le talafasolopito o le feagaiga fo sa pitosili ona apoapo ma o latou talia le tala lelei a Iesu Keriso auā mo Iutaia ai ae maise i taʻitaʻi o le lotu sa fai pea Iesu ma faamataʻu iā te i latou o ana ooga o ana faamalologa ma vavega ia ua tupu ai le loto vale lea ma sema ai se paganoa e fasioti ai a Iesu e taʻi o le lalolagi o le feagaiga fou o se lalolagi e suʻi fefiloi ia fai e saʻo foʻi le taʻuga o lea upu o le tala lelei a Iesu Keriso ia ua tala atu i tuapā Ierusalema o le toe exclusive i totonu o Ierusalema ma Iutaia e ua tala atu i tua asia i titi ia manuu ma sa i lalo o le taupulega a le malo roma i le vaitau o lona uiga o le nuu o le atua le feagaiga fou ua lea o toe taʻua o na o Israel ua lea o toe exclusive ia Israel e ua ofia ai tagata uma pe ona malia i le faasoa i le faaileigoa o tagata i totonu o le ekalesia o tagata ua latou talia le faaolotaga i le maliu ma le toe soifua manu malo o le atua o le afia i folā o le agaga paia i le aso pentekoste pe ona molimau iai le tusi a galuega a le au apostol ia fai mai na liua ai tagata e silia ma le tolu afe o latou lagona ia le o ifo le latou lagona le tāua o le faaoletaga lea o le aso lea ua faalagi o le aso fanau o le ekalesia kerisiano
e ia la Pentekosto tangata nei e le vau ia ina uma le sa ninga le aso bo watu tu ele vau ia lo la tu tala ia ia na le so solo tu ia le tala ia ma o fia i tangata uma o le nu o le tu ta o le nu o tangata o le tu te manatu ia o malava ina aso ia walu per tala inga le ale ia na alu ama alanga ma o ma le o tele Samoa pe ona ia tato o le su to tu talu tato nunga o tangata ale nu lava ia o le tu o feng fo o fa po tonga o tangata uma e o tele tonu o fa o tanga e pe fo na ia tele kalesia ke siano Samoa o fa walo la yo mai fonga po klabe alo whaftai, ia, lea fua, rongo whatutuila le whaso mai le sunga le whawhenga. Sunga ia le pita, ia, awa ale, tulanga leo, lisi ata whatusa leo le kalisia. Ia, o le nuu, ia, po le tangata o le tua. Ia, o upu masani le tunu, o le whanua manon tapu, whanua o le nuu manon tapu nuu. Ia, ese le tā ua, o le whaamani nonga lea, ia, o le nuu o le tua. E ia la nai vesili, malangang whaawalo. Wa le la le taua o le taua le nuu o le tua a faila ua suia ia le nuu o le tua ma ia Israelu i le kalisia o toi ai la se taua o Israelu ma lona tulaga sa iai o le nuu o le tua pe o le fesili lea le tatou laulau i lautou faasoa ia e tusai foʻi le ata fatusa lea ia o le nuu ia po le tagata o le tua ma le gaga faaloalo te lo la vai o le faso ai e fentana ve sele le ta o Israel no le tu langa o le fenga inga la ia o le fenga inga e fa va tanto no le pene il fenga info o le Israel pe le Israel fo wa fia i tanga ta uma o le auto exclusive tono o le no le Israel le pe ona ia nei e tanto lo ai ile ai pe o tala tu ai le vena ve se ai tau o le no si fe ai nga ma le tu e la tala mai fo ia le ma la we fa la tele o le upumonia ia le mfalon tanto mo motu le fe ai nga le no o le tua le o Israel fa solo mai ia le a fua matupunga mai ai tanto nunga fa kelsiano pau ale vaenga le ina ua fasolo mai tal fasolo pito ma o mai whenga fo. O le suinga o le tatou whaataua ina o Israelu o asuia vea me kalesia. Le tala noa mai tusi o whaalinga. O le Israelu fo na ina. O le kalesia le na. O le kalesia na whaavae mai lunga o saunoanga ma whetala inga le tatou ali. I le la fasoa foi le ma peteo o lunga o le nei papa fa vai le kalesia o le papa le na o le tau tino ngā peteo o Yesu Kiriso o le alo o le atua soifua o le tatou so tanga na malpitanga le na le ma foi on tatou avesia ana o le fa vai foi tatou nunga kirisiano o alo na ia o le Israelu le ai nei taimi nei pe a fa wau tatou pokalami ia o le malo politiko tulanga fa pena ia pa o te au taimi nei o le kalesia le o fa au ina le nuu le o le atua e o mai tatou tai ma le fa lo ma lo whaftai o le whasoa ia sa loia o le o man ia tau tonga o le saunoanga le whawhengainga mai le amtanga ia le fua tari le whesiri o whapea o na whorasia sauno fua i le whiunga le te utupe ia o le anganga tonu ale na i le tala whaasoropito lava la tau o le ta o tonga i le tono o le tūspa ia mai kenese o mai le whaalinga o le tala i le whaola tanga le atua i le lalolangi au au. O le wala wino Israel o whai manu o le atua ina ia whao le wholafulanga le talu le amatanga. Lea ua mafua ai le tu lai mai o Israel e a vea ma taula inga. Sida ia le lalolangi le ana i whenga ia le atua malona nuu. O na o ina ai lea o nuu ma. Pe o se ala le na e mwha mtala ina i le winga o le a vea o Israel. Ma ala o le whao le tanga.
Peter Yane, na lava manino le talafasolpito, ina ua bailuaina nu o le atua mātū masaute. Israelu ia Mayuta, ia no o le ngā solonga o le pa'u maua lalo o le olo Israelu fitu tasi pa'u le tu mātū, a be asuria ma whaasalalawina o mai le soe le toi maupo opo, e mo lava o lo iai nisi mo toi fo'i tūlanga o le ngā solonga la tau ola, ia o mai le tūlanga o le lima valu ono, ia whaatawhia iuta i Papelonia, ia o ina lea na ta ua saunoanga toi fo'i, toi atia e le nu, o no le whaatupu ina lava le whaamoe o le atumola whautanga, le na wai manino ma na ia le fosanga le matūlanga, e tū mawana le tāua o Israelu le vana le nā, o le nuu na malawina le atua, na iai le whaamoe le atua, e te iani, ia le o maa le saunoanga, o ese mai le whaasinonga o le finangalo le atua, a oida le o suitūlanga, ua suitūlanga le tangata ua filifili e talia le ria ben whaola. Ia la uma lia le saunoanga o le mafuanga le nā o le se mai a o le winga o le saunoanga le sunga le whaafenga inga le exclusive o le ai o le ua tūlanga e talia ina ai o Israelu len whai manu o le atua o lea ua whaapea o nā ngai fo'i ina talia le ngā solonga o mea uruai kāresia o tangata Israelu i o taia. Ia na whaapea o na whausia ina i so se vaenga o Europa ma mea sa whaapea o na sala lauai ia ma Asia, ia ma ngai e tuai tala le lei. Ia o na whiairoa le mwhawhita ui tangata o no ese nei e. O re nau ta inga ina ia bea ma no ua le tua. Le memonia la o se whano noanga tere leo le laulangi o na ASI la fia. Le i mea o lo tupu nei le nu lea. O whapea o na ali ai mea le tai o na tawhia ngai ma le whinangano le atua. Ma lana whaasinonga i la tau na ola i laulangi na i whai ai o nāno fitu noa. Pe o le hala le tā ua i whi au o le kalesia, le Israelu fō. I na i wha leo tele pēr e wha moe le atua sa iai taru le amatama. Ma la awina ai le nu lea e ui i na wha le tonu na ngā solonga o le nola. Le lava ua whaatino e ana i le kalesia. La la fo i la iai to tonu tangata o Israelu to tonu le kalesia. We ua tadia ke risa e me whaola. Ia oro na winga e tō mau pēr. La iei le lofa tu no le tua ia la tau. Ia pe o se whaopopo atu le matango fia o saunoa ngā whengai. Ia. Ning tau. Malo, whaafitai, mana tu whilauna nua i lava le mana i o le whaasoa. Le se fulu whaafonga mai o se o tātou tunu. Ia o le tāua alanga o nuu, ia le ae manino. O e tālo le vi o lo nuu, e le mwhaiana e nofo le tāua le nā. A tonu fwoi o le sila le kārisia, le nuu o le atua. Ia, a tonu leo folo manino fwoi le so. Ia, malo le whaasoa, malo fwoi tāpena. Tātou o mai le whaasolonga, ia lausunga i le whitua. Whitua ia le mau, ia, e fwoi ia, rasi fwoi o atu whaatusa. Ia, awa le whamtalaina o tau, kulea le ana fsilingi ai, vai aso le ntuana i tunei. O le ale karisia. Ia, ena whatu ia le nei awanoa. Se whaila fwoi le atunu. O le ala le ata whaatusa e tusa i fwoi. So soane le tātou tau, kumalanga whaloro. Ia, whawhitai lava mo le fesili. E se le mānaia ma le mātungo fie o fesili na tuu atu i tangata ese o tātou atu nuu mai aso na tea. O le Keriso, Tino Keriso. O le mātungo fie ia. O Keriso le au po le ulu. A o le ekalisia, o le tino. So, if so tai tu tino uma ia, e ato toa ai le tino. So, e ui na ese i tu tino e tasi, tai tasi. Ai tofu uma ama lona ngā i le tino. E ngā lulua i tu tino tai tasi, ma manuia lea o le tino atoa. O le whasinonga atoa le tino, e sau mai le urupo le au. O le ola lea o le tangata atoa. A wā e whaatonu le ulu, wā e ngā le tino. Ai mai se le whatu, ma, tato i tūpa, i tu tino taitasi.
e mawhai ai ona soifua maloloina ma ngā lue, mawhai ai tatou whiau ma ngā luenga i le aso ma le aso. Ai whapea fo i le ekalisia e sau mai le au. Le ola ma le mālosi e whaafoa i ai uma e tatau o na whai e i tū tino taitasi ma le tino atoa. So e mawhai o na ola le ekalisia pe a mawhai o na pe a soifua geriso. E au noa ma le ekalisia wā o ia lava o le atua. Ai peitai, o le ekalisia e le ai loa i geriso, o le ai fo i se ola e ola ai. So o le, singa whamatalanga pūpū na ina ia whaatsusa i o tatou tino ma le ekalisia ma Yesu Keriso. E mawhai a ina soifua le ekalisia au noa ma le ekalisia ona o lea o Yesu Keriso. Whaftai. Malo, whaftai. Atu wa longo le fua mal po, wa de fo sau no ale sau no ngale. Fasoa le futua tina ya le mau. Ya ole ata fatusa lewa matou mai ole tino Keriso. Ole tino Keriso. Le fo la fasoa le futua. Ale ai Keriso i se ekalesia. Ia lono winga wa. Ele whawhita uli ma tūlanga i kōpua ngā tia e whaiona o mai. E ala li whisili wha mo mole i tātou lau. Ma le ala pi e manino a whaila e tasi lea nganga. E ana mea alofa ese ia. Ua fo ina i tū tino ia ese o tino Keriso. Ai se ala i tu tupu mai ai fe ese a inga. I tu tono e kāresia. Ia pe on whisili lea le tātou lau. Au mai foi so tō whina ngalo, e mese whafunga pai o seu tātou tunu. Ia, ele nei teiko le whiawhi mana ngā whāloalo. Wa, le su mai su ngai whawhia ngai ngā, whawhia ngai ngā tau sinu. Ea, o lo ngafa mai kāresia. E o whalitua le mau, o le whalitua, ea, o le whaia, o ngai mānua. Ia, mese fole lau o le whono tele. So ngai whomai, e whaiwhia whomai. O le su ngai associate professor ia. Pea o le whisili ale nā, le tātou pukalame. Wa ta wa le o tua mafil malai Yesu Keriso malana e ka se la la E whawhetai ai whaatūranganga o le nei, ma tā upu, ma tū ia le maule, le ma tā tonu le o le karesira tino Keriso. Se i whainoa ai le tūlanga o tina i to tonu o le karesira. Ia ma o fo e ina tātou to su e a tātou i tūlanga ia. O tonu masao ia hala o lo whapea o nā whaatino i nā aile. Ti ute le kalesia mō tina. O mea na e sere mana ia i ua wale le fori tō whafo e le taitai whono ma le komiti whamisionare. Ia i le tō fia o le mautono nei komiti ma o whapea o nā atu ma whaasoa. O le tino nā o Keriso ia o le mea tonua le o saunoa ia i le tina o mea lofa o mea i mawhai e itu tino taitasi o na whaatino. E le o ngā whaifua, e le o whai a lawa e le lima, lana ngā ruenga whaari lima, po le vai, lana ngā ruenga whaari vai, po le whatu, po se tasi tōtong. E control mai runga i le nā usau nōle tina a whai o le au Keriso, a o le kale sialon tino, e te tau fo i lao na ngā ioi i tu tino uma, e tusa ma le ola lea, ma le ala lea, lea lofa, le whaatinonga, o mea umai tusa ma le whinangalo lea tua. Mantua i leo le kalesia, fo i le koro ni tonta wa i misa o no ne ia mea o mea lofa. Whai mai isi e sirila na mea lofa i leisi. Ia o le tā ua isi mea lofa lea ngai pi e tau tā ua isi tāpua inga, ia le tā ua isi tāpua inga. A tātia ia whapena o mea lofa. Lea na wha mamafa i la e paulo me lea. Tasi lea nganga e tere mea lofa, u wha mea lofa i na aile. O lona wi, e ta tau ona, fe oe oe ha, ngā rurua wha tasi. I ana lai mwhai ai ona talia e le tasi de isi lana ngā ruenga o lai whai. A wale whai ifo le liwa i vai te rea o ngā sore ia po le vai fo i le liwa po le whapena. E le mwhai ona tupu le nā mea i tonu le karesia. O mea lofa uma ia. O ngā rurua fia ma ato atoa e au huna ma tautua le tasi le isi. Ia ma whaira vi inga o le atua
Papea on fai filngalo le tua I tu tonu a inga manu ma lana e kalesia. O me moniala e tasi ale nga nga le mawai tato ngalofa. Tato tasi tonu lana e kalesia. O mafuanga la tupu se inga tonu kalesia. Mafua ina ufapea un fa mawalunga fa sausidi wo manatu o la me alofa e manaia pe foldinga mai o ufapea ona maruru o tangata po le alava ia me alofa ia ai ana ia ngaru e fatasi o a me wa mai leri ia puno tangata ilana taleni manana ia pe se tau amata tu le na foto ia le ai finangalo Sa no si o tatu o biti mana ia le paso ele sulanga le tatu tino kiwiso Manatu le wa tangoto le sao no nga fo ia le pa ia le tanto lau ole la ngona lanto e tofu ale tu tino I malana mta fa io e le fe ia I fo a fa io fa vita uli le ala ina se ono le lava wa ta ofi ale va ngala lanto wi me alo fa wa mai le to ta se ale nganga pe on sao no ia le el fongo le kalesia ai ta se ale nganga tasi le fa mo me alo fa o fo ina a o fa fita u dia le e le ma fa ia na to ina ia nga lu fa tasi mo le manu o le me to no e ia le se senga a le te dar po ai se ai tawana matau I le manui o le kalesia Tātou te se langona, e se le whātaua ino mea lofa mo na whātino. Al whamoe le kalesia. E se hae tasi le nganga o le atua. Ina ia po ia le tino ke riso. Ia po ia le kalesia leli. Nā lai on tātou lonto atu e whai tātou. Ma vāenga o le kalesia leli. O se whapopo lea o le ai manino sao noanga le. Whantua, peina ni fo I sasani al whanautus. Ia, wā ia le. Fatu sa pa ia le o le kalisi ano fa fai ya atu si vaenga tua le o manino Tau ia e manino ai e tau foi pese se inga o tangata. Ona ese foi tangata, ese foi tupuanga, ese foi naola I lea inga ai ese foi au ese foi sunga whawhiangainga. So tusala wo mai tasi tono le ekalesia ia e tau ese foi langona ia ma pa e tu mau tele e tua ma tali tonu ia Yesu Keriso o le mea na le wo mai tasi tono le au lotu e tapua I ma lango ma moe le tu e soswani I le lumanai o le ekalesia ma le ekalesia ai whaftai lava mo le Ai lewa te leo manino le whamama mai no le kale sil tino Keriso ia o Yesu Keriso leao ia o le kale sia po tangata o lo fatu tuol tino ai o le fesili petu ina mai se fese seima ia o te lo le atale ia I te pine le tele kale sia te lo ao le tele kale sia le wai nei ia ona o manatu fale tangata ia o tau fale tangata e o fai tau tuspa ia o se foi lana ia a fama mafa ia ona alfole ia fatula na lotu pe foi le la tuli ai le nganga le ai te lo foi o le tau o le faso le ala apostolo pe ona tau le sunga le falautus apostolo le corditos fulu ia o le tau fai le ina ia ba o fea po le ale fe le mata felfele o le tino Keriso ai ta si alta tu e alo tau tali na o fesi alo ma fau e o le professor o fere fo su le o le tanto il pule o le ecumene le te lo tato lo ba por ecumene ya o le molme o fese se ainga I te tonu o
o le ngalu e whatasi ma le loto tasi. Unity Ah, there. e tau tali ai lale, o mene fe se se e fi wale loro langi fai mai e tato ngalu e whatasi. O whengitai, i te whalina. Ai pio le mane o le upule mo o le diverso o mawhauwhaunga ma mei. Ia unite o mai, ia isu ke wiso. Ia pio tau tali ai le, te sidi pio tu mai mro wharalo. Aftai. Whatever nei loa mai e le apostolo Paulo me le la tatou tala noa i i wan tatou tala noa i whese ai o tangata o no le se o taleni ma mea alofa. A war fatu langanga le o le mtaupula le sururu o le korintomo mua. E whaai uane, ia wai longan fatu langa mea alofa mea mwhapena. Ai a mata le se furuto o le whaasino, e le whaasino mai le se fururua. Ai le mea alofa, ai le mea sidi atu. Ai a mata le suto o le alofa. Sidi ese, o le sidi ese le alofa. Ia, whamero ma le apositolo. Ia, e tautarenga na tangata, to maangeru, ai le aise alofa. Ni aise au ngā e pa o vale, pe se sume palo tangitangi, po se apa me mea tariti. Inga tonu ana, na o le alofa lava, e mawhai ai o na mai whaatasi le whe ese ai lea, i whaatino le whingano lea. Ia te o se o meu oso mai mawawhau na o tā uare. Alo, whaftai, leua manatu leua whanmani fo i ma whai loa le winga o le atu whatusa leo le tino ke wiso. Ia, te ala o sa oe le upu foi le whai lai i salva iolo. Whatau to la le wa. O na olo le apito wa. Ia, olo ale pito wa le karisia ia e tu sai foi ma le whasoa. Ui lea, nava vai foi mo nei teini. O na toi foi ma lule tātou kukalame. Pe toi lua ana ia te whatusa. Ia a wal tātou whasoa. Nia whiawhi malanga ka whalon. Ole tua mafa fili malai. O Yesu ke wiso malana e kādesia i le lalolangi.
Ole tua mafa fili malai. O Yesu Keriso malana e kālesia i le lalolangi. Alo whaafitai, manatu lewa toi fwoi mai tātou po kalame, lo whaso pe e le nisi o atu whatusa o le kālesia. Ewa maia le tātou atu whatusa le tino Keriso. E manatu foi e leo ni lo foi pa ia so tātou kālesia. O ni foi e tātou tu tino le mawhtanga tama, mawhtanga tina, o le au foi pese, o le au televou. Ia mese foi le au ngā sā, ia o nisi e tu tino ese o lo tono tātou kālesia. A manatu lela so pea o tātou se inu mo le ngalo le whasoa, i le nefiafi. Ia, lea i lau sunga le whawhenga, lau sunga tupo patu. Ia i whainu foi ma, o la manino ia le ata whatusa. Ia o le vini mo na la. O le vini mo na la, ia lau sunga le whawhenga ma le ngak whalolo. Whawhitai, saunanga mātango fie. Ia, i lau whionga fo i whonga o le pōkalangi. O le vine aia le whenga inga tuai. O le ata whatusa tau avea leo Israel. O le nu o le antua o Israel o le vine. O le tō vine o le antua. Le enta aua le Isaia 5, tase o le fitu. Le whataoto le vine Zurek. Salamu e valu sifuru, whai ko e valu e o le sifuru valu. Le vine na tutom whapele pele ia le antua. O le whamoe moe ia fua mai fua le le. Tālof. O le o ngatasi le futia ma le umele. O fua mai fua le anga. Le whenga inga fo. No fua ia e sung whatusa ia i le vine monu. O i nei o sui ai Israel e pe ona ia i whenga inga tuai. Nga solonga o tala whasol pito le kalesia i teimi o le mamafo le sauanga le ulua i kalesia i le maloro mo. Whaonga i ta male kalesia le whatusa lea. O le vine mo na la. O le whe au wha malo si au i le kalesia mo na tangata ina ia tu mau ia Yesu. Wha peo no pipi i le la i vine. O i nai ma waile malo si ma le ola fau. Na vātia ai o na tau ave pua ngama whaingata. E o mai. Manino lele lava. Awa onga leisi la ui au lua i kalesia le tamaya Augustino. Na ia whama mawhainai. O Yesu Keriso malana e kalesia. O le tino e tasi. I le mawhai o na tu ese se ina mai. E wha pei o le vine ma ona la. O Yesu nfetalai o nei o le vine moni. O la o to. O le tu mau i atea. Mau i atea. O ia lava e fua tele mai. A wae le ma whai o tō na whai o se metas. E hau le iai. Tau tino Yesu o ia o le vini. A le kalesia. O na la. E tōru na iata ia e tau to i tono le whaitusa lea. O Yesu o le vini moni. Whaitusa o lo whamatala mai ai. O Yesu o ia o le ola. O ia o le manusi. O ia o le alofa. O lono winga o Yesu o le puna o le ola mo le kalesia. O le pungai o le manusi tupupea. O e muli ma au ma le leso muli. O ia fo i o le alofa. E afu ai o na alofa le tangata i le atua. Whapea fo i o na alofa i le isi o na uso an tangata. Le ata lona lua. O lao le vine. Whantau tangata o le kalesia po le kalesia. O lao lo whamtala inai. Le whalango tasi o le kalesia. Ia Yesu Keriso. O inei e puna mai ai le ola ma le malosi. A o le pongai lea e alai ona lausiusi. Ma fua mai pea. O le anta muli. Ia wane ngalo. O le antuan tama. O ia o le ngalua vini. Ia lela i titi pito la awa le antua o lo whamtala ina mai ai. O le sota ingo le vine ma ona la. Ia po Yesu Keriso malana e kalesia. O le antua na te tausi wha pele ilana e kalesia. Na te wha mama. Na te teu wina le lei. O le wha moe na ia fua mai.
i ono fua mātango fi. Whāna i winga whamtau sisili o le whātusa le nei. Mua o le sotanga no loto. O le whai longa leo le whasotai whantasi o le kalesia ma keriso. I le alofa tu noa o le atua. A motu sia le sotanga le nei o keriso malana e kalesia. O na tupu lo lea. O le oti whale nganga o le kalesia. Lua, o le whasota inga utasi, o le whasota inga au whatasi. E le papai la vine i le. E le mwhaifoi ona whangaina e le isi la le tasi la. E tai e ola whasotai. La ta i tasi umai tu tono le kalesia. I le whasota inga utasi ma le vine. O ina, e ola lau siusiai. Lona tolu le teuino le vine mona la e le antua. O lo whampea ona soifua ma ola le antua i tutongu o tangata uma o lana i kalesia. E ala i le mana o le anganga pa ia. O ia na te teuteu ma whamama, ina ia tafi e sea le anga sala ma le leanga. I o lanto o laka. Le lona whao le fua le mai. Le fua tele mai o le kalesia i ngā ruenga ni lei. E le alofa ma le mātanga o fia uma. O le ngā solonga māsani lava lea e tu mau o le kalesia. I le mafutanga ma keriso. O le mea si le fia mai loa. Le mawhai lava e mawhai lava Yesu. Ona soifua e au noa ma le kalesia. Ai le mawhai e le kalesia. Ona ola e au noa ma Yesu Keriso. E le mawhai e lao na ola ma fua mai. Pe a le pipi i le vine. E whape na foi ona le mawhai e le kalesia ona ola. Pe a le inu malie. Pe a le ai maa ona. I manuia o le alofa tu no le atualtama. O lo tufa ma wha soa mai a Yesu Keriso. Le ao le kalesia. Ina ia o tātou o ola. Whawhitai mo le avanoa. Malo. Malo whawhitai. Na tu lewa mai am tātā le lali. Le whasofo e le sunga le whawhingainga. Sunga e atu pupatu. Ia o le atu whatusa le nā. O le vine mau na la. Ia e tala noa no le vine o mana tua vo. Le pese vo le avana tātou laulau. O Yesu o le vine mone. A o la. Tātou. Ia la e manino le tūlanga le ia. O le pese le nā. Ia, sei tātou tala noa la ma whaasoa. Ia, ele tūlanga o le vine mo na la lewa sa noa le sunga whawhenei. Ia, si fasili wha mole pa ia o le tātou lau lau. A whapea la wa sala e se ina le la ma mango ho ia, la ia wa ma mango. Ma ua le fua. E toi ai se wha moe. Mo ina tau e toi a vea ai ma la o le vine. Ia pe o le fasili le nā. Tātou voi le aibese la i wa mamango ma ua le fua. Ia le ua mai o na sala e seina. E toi eise wha mo i lātou. E a vea i ma la o le vine. Pe i o le fasili le po i o le tātou lau. Ma le ngā whaaloalo ia. Kei lo fo i tō tili ana i la wa. Wa ese ma le vine. Ia. E lo fo i pe a mata tu fo i pokala me. A lo i le kala. Ia. E ai langa lai mata mai na tunu. Ia. E pe i o le au ngā le whasoa. Ia e mawai fo ia le tamau ai. Ia le pili o upo fai mata la o e tiu maa fifi malanga whaloan. Ia pai o tātou lau. Whawhitai mo le whawhisi. Te manatu ele e mawai a tau se anto toa. A le alala tu foi ma suantu ia la uia foi on tau sisi. O ai pei whalala whapenale wingo le fisi. A ta oto lava lanto i le la ua mango mo ua le fua. Ua le aonga. O le aonga. O le wha moe la. Ia. O le afia e tana. Peitai. Tau te anga i loe whapasenga le vale i le tūlanga fo i lea e pe watusi le lima ma le anganga o le whamasino. Ia ona ia lea o le popo. Ia i fo i le fefi. Le anga o le antua e le se atua whasang. Na o le antua o le alofa tū noa.
O le atua e to toe pea, ma e puna pea e le lona alofa. Ai maisea, o le ale to inga tangata. O le ale leanga, o le ale pa uma walalo, o le ale anga sa. Ai ato e fo i le atua. E to e lau usi ale la na. Le anga e sapai, ma fisi a awa lofa o le atua. Ia wha ngai na pea lang tangata. Na ia maliu, ma wha lava awai. O le fisoso ane atu lea, taitono la wha lau tele pe fina ngalo le pa ia le. Sa wha inga ne? Malo whaftai. Ia. Ia whaftai mo le Savanoa. Loa kasia. Manatu o manino la wale koro sanga i le sunga i le whawhenga taulangi. Ai pau le si vaenga mawhai ono au whaopopo i le. O le whamatala ina le o le vine. O le vine moni. Alu mana ia e o le whaswai tauna. Le ale mafuanga e te lema na wā isi vine. E tasi lava le vine. Le wingana le upule whamatala ai. Ona e tūlanga ese pe ona maali e sauna. O le moni o le alofa o le atua e ui le anga sala o tangata ma le la upa ua se pea. Ai lava ma te toe le alofa wha maangalo le. Wa o le winga lava na o le whata oto o le la ua ave se ina. O le wha masinonga tongu le na le atua le alu. A o to tonu fo o le wha masinonga le na la ta oto ai le alofa wha maangalo le atua. Toe a puti mai te tonu i la tau ua whapea ona o ese ma le pipi i le vina. Le vina la na o le moni le, le moni ale alo whao le atu. Ina ia fusia pea le whanau ma le ainga o le atua le ekalesia. I lalo lana whamalunga e mai so tanga le i awalawa nei motusia. Whaftai. No le ua. Inga mai o manino le tele o vaenga ia. Ia e tu sai fo i male i la laia. Ia tono le mai mo mai tio tātou tunu. Ia la u fono manino o ia ni la la. Ia o tātou mai le se ato tua. Ni tu langa lo iai ai mane i fo li whaso i le so. Ia o fia e ia ia to ti mata le upena. To i whati si la mo fo pe upo le atunu. Ia to e a fua si tai a fo. Ia o lea iai o iai pipi le vine ia la tu te mo foi manuia a fala o tātou o mai le tātou o te whatu sa muri ia le kalesia o le lafu mamoe le tua lau sunga le te uloa lau sunga le so professor le fia formai lau sunga i sisio ia sanga ia sauno ia e awa le tātou a te whatu sa lea o le muri a mise le whafonga mai o si o tātou tunu ia o le lafu mamoe a le tua malanga whalon. Ei rau whionga i le whonga le pokalame mo le Avanoa. O mātanga o fie foi le whasoa i ata ese ata whatustas, ese whamatala i nai lawa le e kalesia le atua. Pe ona ia i le vaenga le o tuina mai o le lafu mamoe. E mawhai lava ona tō mānatu ona o le si o manga lea sa soifua e ai le nuu ma lea fo i tūlangi. E pe e mafuli lava le au whai whatoanga ma au whai lafu manu i le manu le o le mamoe. O le winga le tala e o ata whatusa ia e fiso tai le lei ma le si o manga o lo soifua e ai ia tangata o whatuatua. E whapea fo i lai le kalesia i ngā solonga mai ma le whamoe moe. Ua whaingoa ina i foi le kalesia o le lafu mamoe le atua. E pe ona maalia i saunoanga ma wheta lainga le nei aso. Mai lava i le tala whasolo pito o le nuu le nei. Ia po Israel. E whaingoa ina lava o le lafu mamoe ona o le sootanga. O le soota inga o le atua malona nuu. E mawhanawhana. E tūlanga e whalongo. E muli. Ia mai ustai. Peivo i ona ia i le tala whasolo pito i na ua o ese mai le nuu mai ai ko pito ma nga i atu le nuu fola ina. O le whaatusa ma le whaamatala ina le nā pe ona pese i whaisalama. Ma whaatusa ia le nuu o le lafu mamoe le atua. Na muli lalo le taita inga le atua. A matanga le o le lato mafutanga. Peivo i ona tala ma whaasolo le whaasoa. O le nuu ele i tū maua i le whenga inga lea.
no manatu I fo lava le tangata ma o lātou foi fe inga foi le na pa ia le fa so e sili atu le isi atua na ilo le atua le o Israelu na osi fe ngai na afua ai ona fa sala ia ma o pua nga ona ua fa ta pe ina ua le pipi I le atua ia ua fai lava le loto tangata ia o mai lo le fe inga fo pe ona mali e sa no ngai I si ata fa tu sa ia o fa tu sa ina fo I la to o te lia le vala au mai o le ali e muli mausta ma fa long o ta ua fo I la to o le lafu ma moe e na mata mai le maftanga Yesu mo na so ai tu langa fo ile o le ola fa so I le va fe ngai ai mo la to li o Yesu Keriso e matau e fa longo e usitai ma muli ina so le ngaso longa mai la na ile o mai fo ila ile taimi o le ua e kalesia e au ngā ta mao le kalesia ma le tūlanga iai ua amata ona mai o io ia tofinga ma tiu te tau ave o vaenga ese ia o I tūtino le kalesia ia pe ona ia e tai ane ia au sila fia ese o le mau e kalesia ona ua ese manatu o tangata ua fai la ua le faa longo I le leo ma moe le ia le ata faa tusa lea ia au manatu I fula vale ma moe ua sili atu ia na ilo le leo ai o le tūlanga o le vā feso tai o tangata o le leo ma moe le lei le si voi upu wha matala le wha matala Yesu o le leo ma moe le lei ona o le tele o isi tu ai ngā leo ma moe sai ai tūlanga ese lava Yesu Keriso ona o le leo ma moe na ia ofo ina lona lava ola ona o le alofa ia na ma moe ia fai sui tūlanga ia na ma moe pe o le atoanga le na o le fesota inga lea ia ma whamatala ina I lo le ekalesia o le lafu ma moe au Yesu Keriso o le leo ma moe lei ai ai nā tūra o le mea ola le a tonu e au ngā le mea wala ia na whaatusa e fau nei e ma moe si o tātua tunu o le nā tūra lava i o le mea ola e whaalele leile wa ai ai whaalongo e whaalongo I le leo o le leo ma moe e I loa fo I lai le leo le lafu ma moe le si ufofonga o le leo ma moe o na muli lole ia wā e tausinga wā le puipuinga pe ona ia ile salamo o tāpita hoi lea o Yesu le leo ma moe e tai I tau muli e o ngā tonu o le lafu ma moe so ta inga ia whaltangata e atangia ai le vā nofo le kalesia ma Yesu Keriso le ao le kalesia au le vaenga muli lava la e fia e whataua I nai pēla ta whātusa lea a whaau le ngā luenga na tu ina mai e le tātou li o Yesu Keriso e mana tu ai leo le la maftanga muli ama Peteu I o Evangelia Ioane e vesili pe msila fia whaatolu vesili e li Peteu lo whamai a tea ia papena al saunanga muli a Yesu ia Peteu ia e whawhanga ia o mamoe na le winga o tala o le leo ma moe sili leo Yesu Keriso o le whāteita inga foi na matai ala mo I tātou I o tātou teimi e mawhai e ona ve foi tātou ma leo ma moe e le ala la mai e sunga I whawhenga inga o lātou o leo ma moe I to tono o lātou e kālesia so o le tātou ngā luenga whaau au la lea tātou te whaau au ina le ngā luenga o tu mai e le li e tātou ma nisi o leo ma moe le lei ia mautu mau popo saunga le mu ia mawhawhanga ina ia tupu maola pea le kalesia ia la tau muli whaalongo mausitai le ali ia pe ole tamu whai atu le ila te whaatusa lea ia pe ona I whamoe moe o tātou po kalame ma le whaaloalo whaafitai Alo whaafitai, alo whaasoa e lau sunga le whiwhia fo mai na te foi a whai o le ala o manino le mamoe o le manu ni o le mamoe e le leila na whaalongo e o sa wai la le upo le tunu ua taia le longo noa I whapena le whaasoa I le so e a o le whaafonganga si o tātou tunu
ia le tāua ia o le atu fatusa le o le lafu mamoe le tua. Ia ia se fisili ma le ngā whāloalo pa ia o le tātou lau whasoa. E whapewhea lao na fuaina le anga wā. Le anga wā, hoi lea o se tasi. E a mea ma leo o le lafu mamoe le tua. E se vāanga hoi le pe whapewhea o na fuaina le anga wā o se tasi. Ia e mea ma leo le lafu mamoe le tua. E pia o tātou fisili mātani ai lau tō. Lau hoi le tūlanga ia o nei na saili a tō whinga ma interview hoi. Ia e o ani vaenga e sinsila iai. Ia e fo e fola manino. E me se foi whaafonga mai a se o tātou. Tino, mana ngā whāloa? Alofa fitai, se taimi whaasofo i pa ia manmamalu. Ai wawea lau tati. Ia. O Iesu ki riso o whaateitai o anga wā uma ma vaenga uma nā o ma whaatino mai o tātou. Ta iala nā tātou te muri ai. E whapea fia vea ho i tātou ma leo māmoe mo le whiau mana ngā. Tātou pūna o le atatala atu. Ia. Pa ia malu nei. Ia. So ki wisa e se whina ngano. Whāloa. Nalo So kai whawhenga wae o te lofo ia le tātou lau o lo ngā whanei ma tātou kārisia. E me se wisa o ina ia. Alo lu malu wāne foi le whaafonga mai le tunu. Ia i sunga i whawhenga lo tau sinu, lo tau sia i kārisia. Ia le se lua wa ai le telefoi o le lafu mamoe wa le tāua foi le nā le mātau mai. Ia, i se au mana e foi ngai le anga wha. O se tasi foi le ama leo o le lafu mamoe le tua mara ngā whāloana. Whaftai te roi e sosani wai mo mona. O li whaftai te lele, whasanga foi ele. Le shona te uloa le karisia. Te lo manino le lei ai, nā tua o le mamoe, ia ma le telefoi fisota inga e pēna i e wala. Io nā pātusa iai le karisia, ia lafu mamoe le tua. Ai o te lo te fia paso atu pe il fisili wo tuina mai o la wai le fisi ya e le fisili foi le tulanga fa le mala bol tangata ai me se le tulanga lo tatu ye ni o tatu fu tia o be ya o fu foi me o ma va ya pe tau fa penale va ai foi le me vole mo bol tangata pa lai ngalo ya ma tu silo CV ya e fua ia e va pena foi le feeling a foi le ai o foi ia e fili le tangata e pito silio nata mai nata te leo fai ia e fua ele ala ta vai le ngal nei la le ufa o sili mai ngal go foi lo matou ngal due ia ele se me fua ele ngal ngai e fua lo to ba la lo ata to vai foi fua ina la so o Yesu e ma se lo ia po se profesana na wala au i sungalu. Tau te, nai tangata sa lala oa i lungo le wafu. I le afu. I le whangota i noi. Na mua wala au lono wini. I le tino i o le. Ola ta vai wala le tiofo i ta male kalis. I le fua i na wano. Ua, whasa ta mai me meo CV, po CV o na te ave feeling a kalis na laiva ia au mai le ranga le tual musu e feeling dal se anga ia pe so ne tu le foi le le ofisili mai o mato le o ngal o le ale te le lo falo ia a vala o el nu talia al vala alue fangala fuma boe pe mani ia se sta so sa tu le la so sa ne pas tout ia tele mamoe o ia ia mana ngā whaela. Pātai whasoa i lau sunga e langa o le komiti tātou wa tanga koinga. Ia se sau no mai le tu malo ana. Pāwhenga inga tu mua. O le tau tongo le fisili o lo whiwhi e ta. Ia. E lo wāwhi a. O e tofu al tangata malana tana. E o lo tanto nunga ia i le fisili. E anga wa au male o leo mamu. E wa au ma. Albo pole la le vala e talia. Le ese mamaulo o fianga ba. Ai ese fama sinonga la o lotu male tanga luenga fo. Ia e fai la to fai fea. Au te tanto. Ta oto a ia. Le fa moe moe a toa o le image le sa no ia le
te oloa, associate professor. Ea, o lo manatu fo ia ia. Faitalia e la tau te fuaina. Au tūlanga leanga vai, le ia seanga vai o malonta ia Yesu le au le kalisi. Paua leo le malosi, pau leo le afo ia le mafai. Tanto te mafai ona fai nga le mafai le mamu. Tanto te le mafai su tanto lo. Le fai foi ni tanto fai no ma sento man. Now le li ia fisiri ia. Ia ona ia taita ia le mafai ngo fia nga le ilana fasino. Ia la mania. O sia faso le tu sai mole. Fama mo tanto fisiri. Alo, aftai. Ia mo silfia ko yo tina ya le mau le suyo le matu a committee famisionare. E telefoni na si i pokalame o lo amanu ma tanu malala ma ni se le manu le tu e me se foi ale to manga e o ngatia. Ia ai e tele a wala le fasoa. Wa ni si le a na fasoa mai o le tu e foi le tani na pa ia. Ia na so fina ngalo fatina tu langa le ia o le tu foi o foi a o mai sa o si da o telefoni atu no wa le ngata i sa mo nei le malanga fo e fai musu le malo i nisi fo i atu mo ma ia ni ia vai le la fu mai mo le tu palanga fa lolo e ma Aftai mo le fisi. O le titilo lautele. E lua vaenga o te mafawhawa i pea, whapea o e avea ma leo o lafu maa moi. E lua vaenga o le lotu maulalu, o le alofa, wha maoni, ui e tolu. Ma le whatutua e le atua. So e wha, ia i loo a titilo, i taitainga o lafu maa moi. Ma e le unga e tātou linga luenga. Ia lomona e tangata o le atua e onga tātou ngā luenga whasinuala. E whai ai le whinangalo le atua. Ma le whai walu whapatai. alo aftai ia sa no lo sunga le Si lo sau noa ia le whawhenga inga i le tūlanga leo o le iai o le unga tama i le mea ua e mai i te reo o roto. O le ngata ina provide CVs i nā tō e la bea i le sa i le ngā. A u whapefu i ona whaasolo atu e la unga. O na whaafonga lea e pasi le la unga pe lei pe le anga. Ia o wala ia. O mtua fuatia raba whaatangata le au nā le atua. Wa le o toe iai le tautonga o le tō whae ta mā o mawai. O le musunga lilo le anganga pa ia o le atua. A pe leo na whai ai le whiriwhiringa ia ma talia le vana. A o le au tū ma le o ngā te tonu o le whaamoi moe o le mana au wina. O Yesu Kiriso, ma le ala na ia whaatino i nā ai le whina ngalo lonta ma ia ma u whaasino mai mo tātou le tūlanga o le ola o whoina. Whao ngā ina mo le atua manantara le lei. Le lei ase leo mā moe si le atu ia Yesu. A tātou whio lolo. Ia o tātou so atu i ai. Ia ngā ruru whaatasi lea mo leo ina. E leo mā moe whai atanga te rona a inga. Ni va pe ona o se au rotu o i aisi ona ahinga tina mo le whanau ma au ainga foi ia e whaatino i nai lava le amoe moe tonu lea ua mātango fie i le sāngwanga ia o se so ni atu lea i le ngā solonga o le neim tau puta ua ma le mātango fie whaafitai mo le wanoa. alo whaaftai ia tono le ua manino ia tātou atu whatusa lea muni le lafu māmoe le tua. Ia e fwoi tentununga i le to yo i esi tala le pokalame e ne isi ai le mānai o le whasoa. Le tāu o le whasoa i le so. Fwoi mai tātou pokalame o na whaino lo lea ma whai o tātou pokalame i ne whiwhi. Ai mesi le pokalame o lo so mai ma le ngā. Alo.
ole tua mafa fili malai. O Yesu Keriso malana e kalesia i le lalolangi.
Ole tua mafa fili malai. O Yesu Keriso malana e kalesia i le lalolangi. Malo whaatai manatu lewa tanu mai si ui o le tātou pukalame le nea fiafi. Nganga fia ma le nganga whaatai ia toi fia momoli atu le pai o le tātou lau whaasoa. Lau sunga le whawhengainga, lau sunga alupita, lau sunga le whawhengainga, tun popo patu, whakitua i ale mau, al sana param. A mese lau o le fontele, lau sunga i le, i au fomai, kosi profesa, ia Dr. Visis Yusanga, whapena fo i le sunga le fonga o le kalisia wau, ia Dr. Taikisia le lua manore whaisoa, te le ni tamau ainga, ia upua masani le tunu. Awane i mele a fono manu e whapena fo le tāua o le whaasoa i le so tauia o se whaasoa e lima teitei ma so soani ai fo i whaamanino atili o le ale kālesia. A fo i se whaafonga mai o le tātua kālesia e mese sa mo poto i o whina ngalo ana o le komiti. Ia e fo i teime e se whaitau e se tutuina mape au nani tō whaa ma le whautanga e le tō whaa whaasoa. Besi foi e maua le maanga e le nei foi po kalame o le autu o le kālesia. O le vai asu fau, o le a whaatala noa ina ai, le mamano le atu noo, e le mata upu o le sakarameta, o le winga o sakarameta, e a o le papa tisonga, ma le whaamantunga. O le papa tisonga ma le whaamantunga, le la siringi ai mamalo le atu noo, mantua foi, e a po fia lava e o atu iai tātou ofisa o le komiti, Fatala no ina e lena o la tau le whakasa. So se tasi o la tunu, sa mo nei, o fo teimi o atu tātou sili, tātou o lo mai mua mai atu no mamau, e fo teimi o sili ia lo tō mamalo, ia i meise mai fo iso tō a, ia se tali ma, whamanino i tātou i tātou sesi. Ia lofa le atua, a lea fo i se tala wa la vale fo i le fiafi, ia lofa le atua whamangalo le o le whatau waa. Paman me tele le tua le tātou lau, paman me tele le tua pa ia o si o tātou tunu nei te mara fiafi whāsoi fo ia. Ole tua mafa fili malai. O Yesu Keriso malana e kālesia i le lalolangi.